بارك الله فيك، جزاك الله خيرا، كثر الله أمثالك في أبناء المسلمين. Mare mo kunu yani ke Qur'ane kundu anti Tupac, sere ku fakke ka, mumini gana ngen. O gana o ya terinkana, nan kira terinkana, o tu fakke anti Tupac. Alhamdulillah rabbil alamin, o na Allah tiga, o na Allah mama. O remme, o kismere, a ga ku ayo karo dangen sasa, o suge terink dowe. Ke mana dangi, masala ngani, ala yo ko fumbe kamma dangi, a wurno yo kunya kamai. A wurno yo kunya kamai, a ni ta ga masala ngani ke ɲaano dangani, sertuyinte ɲaani, an ga na ti an ga sertuyinte tuyindi sorongani, amma mulli an na jaxseni waxeya, i sankuneya. Donc, kebe tuyinte ni fe, a ti ke ɲa tuyindi, a ga fo tuyinte, na ke tuyindi, amma mulli a ɲa sankuye. Idan a ni ke, xa a ni yani, xa remme, xa xobale, yogoni gida, yogoni faba, ala kulli hal, a ya gani Ibrahim Tidiane Jaxite. Yogoni na dangani Alhaji Dikku Jaxite. Sere be kay, an soxle o gatini ko mo saxara mo o gatino na tuyindi, illa ma ganta ya ke da ko ma ya, diga mo ke regene ya, yogoni ari kata ke trin ko da ko le na sere be ye, ala ya ke tatu. Ma yogo na ta fay kara yo wakati mulila to ana ya ga to ko. Kimbaran to ga ko na konde ko kamai. Ana ya yi bini mo ka fe ga gani. Me wona ya ke muru na kamai ya tan. Ustaz Ibrahim Jaxite, ari xara mo de pa wa o dere ay. Ari xara mo de ko français xara ngani me ruwai. Na lo le ko ngani maga certificat kitana. Kemballe ngalli allo madrasa ngani. Na madrasan xara debe ke ya, maga killere, nan da xara Louga, nan giri Louga yi, nan da xara Nouakchott, ken palle nan giri Nouakchott, nan da xara Allah fare Medina yi, dingira be yutni al jamiatu al islamiyya fil madinati al munawwara. Donc, sere be ga na fa ya, rihlat be, rahalat be ya wa, très beau be ya, ke ya do tuwa muri mbatte, an tun nan di, sere ya ni a hamminga, a fore, burumburu, garo tuwa muri mbatte. Donc, hammi xore ya falle, jamanu ko ne me na kumbo me tuwa muri mbatte, sere tu be Allah karanga ko. Donc, yogo ya te nganda ko ya nganda ha, Allah mi ke ngaran kane. Donc, Ustaz Ibrahim, abu kutre ke lu tuwai. Al xara dingira so a ga tinga ɲa madrasa ɲa, a ga ɲa université ɲa, al xara dingira so a surtu a ga kebe ha. Sere be ga na ɲa kat tukma antatu, ha sere be ni da ga ɲa me kamma dingira a surtu a ga kebe. Bo tuwa be ga ya tuwa kun karangani, hakil sere be a ga khalifa yi. Bo tuwa ni a tuwa dingani, a tuwa kundangani, a ga musoro fo gebe détail ken kamma. Donc, lenki alhamdulillah, Allah ya ari kato ye vacances ɲa, ya wuce lo ko ko ɲa, tayo ko baga ya kipande ya fadamante. Hakke ni mogo su, kuro, ku ga tu valeur kebe ga yi, o ga tu kima kebe ga yi, o dumulla ba pertin ke yi. O ga ko toujours, o la tiya occasion ya, a ga tuwa ku kinnoyi, a ga ta ban kinnoyi, a ga tira ngiro kinnoyi. Ke ya ti dus kebe ni aslen miside ke, o ri su folla ko ya kare na tari deber maga ngide ko tare. A kan tinenge putron palle, a do alhamsa putron palle. Sage Allah ta ga ni conférence gele ka mulu makay, am kuran ba sure, a ti prante ngani ma haya kana tarde. Hagare firno ko sudu ni ay, donc ke ya ti o conférence organisé lenki, kuro a masla o ngani yoku kamma. Ibrahim Jaxite, ko wala ko xaran ko be xadi ni toujours kunu yani. Sere be ga na ngan ko lan kunu, innama o ku be ni daga ɲa be kamma, wala ku be ni ga daga na o ga di, o ku tuwa kebe, an xaran ko ro ɲa wata, i ga to fumbe daga ni, dirasat uliya. An ba ci ter ɲa ter wata, a ga kitabe tabana, Allah tune kamma, ma ka sube yi, be haya ko ken kitabe kamma, ya Allah tune kamma. Donc, kembre ge dangani, o na wa telen gilo siri, masla ke ka ke kamma tan, kenne ya, yuhu. Ma masla o dangani, yuhu be kebe, fayde de bire garo yuhu mbatte, sagi Allah ka arta fo, ba ka ko do yuhu mbatte, ma bolo hakkilu liti, inshallah taala. Idan, kembre ge da, o na mir ko jilan kat ustaz ngani, a ga ustaz Ibrahim Jaxite, ana masla ngani, ana ko dangani, jazakallahu khairan, wa barakallahu fihi. وكثر الله أمثاله في الأمة الإسلامية. نعم. جزاكم الله خير الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل، نحييكم بتحية من عند الله، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه السلام، فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, Allah tigen dan fallenga, ado faren maksalle, way xasu bismillah na, way xa kuɲin silamaxu kuɲinde, way ti xadanga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken ga na dangi xo a xinge ko moxon be, masalanŋe ke ɲini, ɲaxa ɲaxamma. Woti do yoxu, yoxu kidegen kebe, yoxu haqugen kebe, woti do kenga, wondo ɲaxa. I ga ti ku be na walima. Woyimni Soninkan xanne, wara be ke wutu na, o ga digamu de, o ga ti walima, haqqe an mu kana ti walima ngumbo. Ken bire walima nga ɲi moxon be sharia noxon ŋa. Ado walima nga o ma xote kun noxon moxon be, wori do sharia xallen koyme. Bimana, dingiran be i do sharia xallen germe wori, won xa wonan be ti do ken ɲa batte. Noxun be tana xa i do sharia xallen germe soxi, ken bire wala ke toxono. Silgana yi lada ya gani, na toxti sharia noxon ŋa, lada ŋa, golle ni ŋa xamma, xa ka haqqati. Biran ŋa do sharia ŋa na me wori. Silgana ya do sharia ŋa na me soxu, wona xa wona lada nu koni sem fonkaranya. Ken bire, way muhadara ke jopanti Allah toxon ŋa, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala fusumunta Muhammad yumtonin kamma ŋa, fusumunta ko fo geb, geb, geb. Wala ta su ko mo ga jatene. Hay ke bin kun fusumunta ko noxon ŋa, Muhammad yumtonin ŋa gere ya yumtonin cu fosu. A di yille annabi ɲumun cu fo kallamun cu. A di fo sire ŋa gere ken ɲa hay kati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A di yille i dina ga a gere ko silamaxun dina ŋa gere ya dinan cu fo timmanda. Dina ni i su fo legere. Dina ke kuma a ɲa dina ya Allah kunte ya. A timmante ɲa ni, fofo an ga tu hadamarenmen bire noxon ŋa, aw dina ke noxo. Dina ke ni ya kudo, hadamarenme an dan kaman na hanga soro moxon be, a digan ken ŋa, ar kitu liga bogon ŋa. Hadamarenme, an dan me hadama xana xa, xaga me golille ma xon moxon be, dina ke ni a digan kun xa xamma ŋa, xar hadamarenmen do daban naxa, an dan xawanna daban mar moxon be, haqqu be ni ga nan an do daban naxa ŋa, mana to an sharia ke a timmante ɲa ni, an fofo su to. Ke an ti Qur'an xa ga ti, ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. Noxu ɲa ga ti, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Allah ti kitabe ke yankandiya, bangandintan xore, ti fofo. A wuren ni hadamarenmen bire noxo. An gar fofo sim an bire noxo, a ti wo ma Qur'ane ke noxo. Allah ti a ko nanti farti fofo Qur'ane ke noxo. A ti Qur'ane ke noxo, ken kun ŋa toxo a, yogo tuwaxu noxe ndo, a tuwaxu xore, a ga fube famu Qur'ane noxo. A wuren ni nanti, wo bire ke, wo do Allah na xa ken kitabe ke noxo, xa xaro yinni bire ke noxo, wo ga golle su deberni, na woti yoxu ɲa, nan daga war sirindu, nan daga war kendi tananga, badu, fofo an ga tu, A su no waxana Alla kitaabe ke ya noxo. Ken kuma o xa woni le kata Alla kitaabe ke ya noxo. Wona Alla kitaabe ke, wona xara, ke be ga noxo ŋa, wona golle xamma, wona bire moxo sire be o ga xaw, o ga murna Allah subhanahu wa ta'ala ba. Diina ke xadi, diina an ko moxo ko moxo be, a ya diina kusu ko timmandi. A di su ko legere. A ken toxo amma duna ga ngir ko tande. Sere wo sere su geri faren liyen palle, an faren ɲumto ni noxo ɲa, imma na ɲa ummatu da'wa, aw ummatu ijaba. Bi mana da'wa ke faren da'wa ka siren su suwa. Kafiri, islami, masihi, yahudi, an kata su suwa. Yo xa sobe ni mi faren na tunda ummatu da'wa. Ke yan ti Allah ti, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Noxu ɲa ga ti, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Allah faren bay kati a su suwa. Ken kuma, diina be a ga, diina be legeri, a ga toxo ma duna ga ngir, ma ken na ya diina a timmante ken. Mana ya diina ya haqqatu wa haqqatu soro ŋa na ri, i bire ke noxo, i ra ga biren ti diina ke. Lidhalika ulama ni na ko nati, nanti diina ke salihun li kulli zamanin wa makan. Ken bire, masala ŋa ɲi manne xamma, yoxu ɲa xibaren xamma, ɲaxa ɲa xibaren xamma, ku xa no maxa diina ke ya noxo. Parce que ŋa ri ni, muhadara ke, kube sigo ger ke tem sugandi, ken ni ya, xibare be jo be nanti, debe ŋa i taxu na fini yogo ɲa raga ni kaba, gel ɲaxanu. Fi be ga xo bonondindu, a do fi be ga xo tanandi, tanandi, tananga, i ri kaba, na ton xoro la ni soxo xamma. Ken bire, wo ke muhadara, a ri ya kudo na kun fini yogo ɲa raga ni xotondi. Ni xotondi. Na toxo ti, i ga ra tonŋon lo kube xamma ŋa yogo ra i ri ni, a na debe ra ni ya xente xey, tonŋo be ga maxa na bagandi, har bane su bakay, a xa singa poso. Yo, xa i ga ra tanda Allah kiten ke ya. Allah kiten ke, Allah jumun ke ya. Ni simmana, sere be limana ka xo bonne ga sonde menga. A wo siki ken noxo wa ti tangina ga waxten xamma. Ken bire, muhadara ke ri sike kara, a digamu ɲaxa ɲa xamma, a do fini be ni ga ɲoxo, ɲaxanu ku noxo ŋa, waranta susu ko mo ga su jatere, na toxo ti deben coro ŋa i geri fini be ni kaba i telma, tannaxte, i telma tanjike a do fini kebe. I ga kube ni kaba, tannaxte, tanjike a do fini kebe, ku ɲa kaba, ken ku digame lakken kusu xamma bane bane, yo xa, woy xoro sugandini, digamu ku noxo ŋa, digame na ɲa kun xamma ŋa, wona ko seren kite ngel kube kun bine xamma. Kato ga ro digame ke noxo ŋa, ɲaxan ŋa, walima a kiten mande xa silamaxu noxo. Walima a kiten mande xa silamaxu ke noxo ŋa. Walima kiten ŋen kebe silamaxu noxo, ken ni ya nanti sunna ya, sunna be xa geni, sunna na xote ya. Sunna a xote ya, bi mana mu jofe wajibi, wakati sere be ga na yaxi, a gem ɲaxa de bari, a kama yangu ŋa xamma. Yo xa jofe dinga tinko ken ŋa. A tinko ken ŋa. Bi mana, an te ga sere su da ŋa, an nan xawa, an ti yaxare su fallana, mangem ɲaxa ya de bari. Maxar fallande falle ŋa, an nan xawa na ɲaxa ya de bari, na toxo ti, faren sunna ya. Faren ɲim sallallahu alaihi wasallam, ar ɲaxan de bari, ar sahabinin xa ɲa bari, nanti na ɲaxan de bari. Ken bire ɲaxan ni sunna ya. Wo ga na ri hadisu noxo ŋa, wo yi ɲi ni, Anas bin Malik, al hadisu ko balla faren maxa, ga faren ɲaxane xibaare ko wala ŋa. Noxu ɲoga ti, faren ŋa, a kusitin ke be toxo ŋe Safiya. A ga ken ɲaxa ɲa moxo be. A ga ken ɲaxa ɲa ti temere ɲa. Bi mana ken ɲaxa ŋa temere ɲa le sanki, sahabini le susu yige, temere i duwa i sanki. Ken ɲaxa ɲa ni. Yo xa ɲaxa be gari Anas bin Malik im kawa ti faren ɲaxa ŋa nanti, im tuma wal faren gari ɲaxa xore de be. Na ɲaxan baga, ɲaxa be ga xo, Zainab ɲaxa. A ti mde ma wal, fare ŋen ɲaxa de bari ɲaxa xore. Ɲaxa be ga xo Zainab ɲaxa. A ti ken ɲaxa, faren jaxandire ɲa xo. A ti ken ɲaxa, faren jaxandire ɲa xo. Bi mana faren ɲaxa su de bari, ken ɲaxa kane ŋa, am xosidi. Ke ɲaxa, faren ɲaxa ni juppo xoro. Ke ɲaxa kun faren jaxandi ke ya raga kursi, tiyen jore, sahabini li i sige, i sanki i duwa meda. Faren li xadi, waxatu moxo be, ke xisa ŋa ya geni, sahabi xisa ŋa ke, sahabu Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf a yaxiya. A yaxiya na faren toxo debe ke noxo ŋa faren matu. A xa faren xa, wo su ta geni sigire xebe. ŋa ya xe mo xosiriya. Sasa kundu xisu be ga debe ke noxo ŋa, tamma ga na rege xise be ge ma tu. Ma futu ga na kete xise be ge ma ɲa xala. Ma ɲaxa be ga na debe xise be ge ma ɲa xala ŋa. Ken na ɲa digame. Yo xa fare ya figen ke, a fagi sahabe noxo ŋa, sahabe li a ya xare mu, na li na ɲaxi, faren be ga xala. Yo xa faren da gel me wori, a kuwa parce que tagmancu ɲa ni. A ga a sawan cawe yo ga tagmancu worta feten batten ŋa, na doxti silamaxu noxo, yaxaren ŋa. Yaxaren ŋa ken liŋe be rondu, kene ga ni batte a toxo, xa kene toxo da batte. Yugo ɲaana ga ken liŋe be rondu, kene ke batten tey, xa kene ke an toxo. Kene ke an toxo. Na ken ku ma fare ngeri, a ga yaxare ke ken liŋe be rondu, a ga ken batte more. A kirini. A ta ya kam moxo xa. A fare na ngi ya ke tam matu. Fare da ha, a ti n bega xala. A ta ya kam moxo, a tan man xa ya futte. A ti ke ke ya futte. Futte, futte bini no alba. Ke palle ŋa, a tan walima di barka, an walima di barka. A ti lay walima di barka, fare da wali ngolo bisha. A ti ɲaxande bari, har gana nga jaxe ya xusi. Ɲaxande bari, har gana ya nga jaxe ya xusi. Ke ku fare ɲamariya. Yo xa ganta ɲamar de ke, huna laysa lil wujub. Fare ɲamar na tana ɲaxande bari. Ke do ku kundu, tuwanu li, iri simbati de bari nanti, aw telle, an na ɲaxande bari ti fo an ke jaxe. Di mana aw telle na gumbo xusi, man na ɲogome xusi. Parce que fare tiya, har gana ya jaxe ya na xusi. Ken bire, ɲaxan kiten ke ya silamaxu noxon ŋa, sunna ɲa ni, faren sunna ɲa ni, faren ɲaxan deberi. A sahaben xa ɲamer nanti na ɲaxan deberi. Wo xa na xa wo silami, wo na ɲaxan ɲa deberi. Wo na ɲaxan deberi, be su ga no an kembe la ɲara. Sere su ga no Alla ga kebe la. I be ra ga jaxen da ŋa, a fo ra ke, a na faren jaxen ɲa, ma ken ŋa ti futu ga ken kamma ŋa, sere be ra ga jaxe da ŋa, Alla ga kebe la ŋa, an na ken deberi. Warni, xora da tangi moxon be, faren ɲaxani yogoni, temere yenta, sahabini li temeru ɲiga, i dugutu, i sanki, i duwa meda. Ɲaxan na xaw yan moxon be, silamaxu noxon ŋa, biran ŋa an ga xursindi, mangi kerindi, mangi rigande soro, an na xaw ɲaxa ke, an na kirindi, an na sila, an na miskinni ɲaxi, a do, fankama, an na susuwaxi. Parce que faren ko hadisi nanti, yigandun popure, ken yigande, ɲaxa yigande be, i ga bannani ya xilli i ga miskinun toxono. Ken kunŋa, an xawiyan xirinde ya. Xirinde ke xa hadise legere ŋa ti, i ga na sere wo sere su xiri ɲaxa, nan tan nalli, an nalli ɲaxa ŋa wajibi nan kamma, an na dan ɲimi ɲaxa. Tuwanu ŋa takriban wala ti su gem ke xani nanti, ɲaxa, nan dan ɲimi ɲaxa. Ɲaxa gumen ga na siri nanti, ɲaxa ŋi wax ke koda fulan. An na li ɲaxa ŋa, wajibi ya na kamma an na li ɲimi ke ɲaxa. Allahumma, a ga na yi fo ga no fu be, loju be ga no loju bangandi ke ŋa na kafel ɲaxa ke. Ma ke su fe, an na li ɲaxa ke, an fini ya ni ɲaxa ke. Mangutu nanti fini ya ni ɲaxa ke, i do Allah subhanahu wa ta'ala gandi, ɲameri ŋa kille, ma i do Allah kabandu ya ga kille, ken bire a wo tella nan ŋa na maxa ɲaxa ke. Tuwanu ti Allahumma, a ga na ya sere be, a ga na daga ɲaxa ke, gol gube ni ga ni ɲaxa ke, a ra di fara. Ken ga malla ke ɲaxa ke. Xa sere wo sere an ga na tuna danga te ɲaxa be. Masalan, miski ɲa ke tin ɲaxa ke, yaxarun peti duru ɲa, i tin duru ɲa ni, ken bire, a wo tella ken na maxa daga ɲaxa ke, wajiba ko ye, an tan ken kamma ŋa. Ken ga na dangi, ɲaxa kiten ke a silamaxu noxon ŋa, fini be ni, i ga wo ma ko ɲaxani noxon ŋa, o ga munu, wala n kore kati yogoni, wala fa yogoni kiten manne xa silamaxu noxo. Yogoni kiten manne xa silamaxu noxo. Kati ŋari, wala kore kati yo. Bi mana, fini yogo a daga tiya silamaxu noxo. A daga tiya silamaxu noxo. Xa a wo telle, fankandan ŋa, ma xibaru ŋa soro be ni kitte deben noxo. A wo telle kundan ŋa, biran ŋa i ga na wori nanti kumpini, i kire tora ɲa soron kamma ŋa, i na fini ku kapa. I kire tora ɲa soron kamma ŋa, a wo telle i na fini ku kapa, na i fini kille sili ŋa, a daga tiya silamaxu noxo. I na ken ŋa siyasa shar'iyya, ken kati tuwano ya, an katta, fini ŋa soro be ni kitte deben ŋa, debu kuŋu ma meri ni ma kendi me tana ŋa. A wo telle da ŋa, a na yi ke fi daga tiya, har banu su te silamaxu noxo. Yo xa fi ke sasa, a ga legeri moxon be, a ya tora soron kamma ŋa, ken bire a wo telle da ŋa i na ti, wala ke fi toxono. A na yam kebe silamaxu, a na yam kebe silamaxu. Ke kuma ti fana be ga no mo, o ga mun nan kori kate ken ni ya, Usman Daxu. Usman Daxu, dingiro bani. Dingiro bani, Soninkan xanne Usman Daxu ŋa, Yogoni ti xusumanta xo a wuren ni ya xuso mata. Xuso a mata. Bimana, xuso legi falle. Biranŋa saxe laga tel kallun ga ga tel xuso ke de ma i gollun deberni. A na sire wut ken na tiga batte. Ken ɲa tel do xuso ke batte ŋa, kat xuso ke ga dem ke ka kurumba do soron ga dem, ay ga saxini gollun deberni. A na tig saxe ke batte ŋa, aw saxe ke gollun deberni. Xuso ke haju ŋa fo so a na deber. Kunti xusumanta xo a wuren ni ya. A wuren ni ya xuso mata. Bi mana ti xuso ma batte ɲa, a ga xuso ke de mani gollu. Xusoro kundu, i kun walla ke ɲa tigi kuma yugo, intin xusumanta yugo. An walla yugo ke tinta ŋa gore. Ma yugo ina tan ma ɲumaxa. Hay tinta xusumanta yugo. Ke kara kunda gara yugo xusumanta kungen ke asu, ke daga ke sira ma kundo. Sira wa sira suran ke kaban. Har bane sundai, me demande ya ta na toxti, wala ille kat hadisu ŋa, fare ŋa, Aisha radiyallahu anha, bire ŋa legi kat fare ŋa, ke legi bete ɲa, anta dangu ɲa xaru ya dan daga, wala ille kat hadisu wo ɲini, ya ɲi a demani kollun deber. Kemre har bane sundai. Ken do wala ille kat Qur'ani mun noxon ŋa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wala me demani kol sira har bane sundai. Yo xa tel ganayi, yogoni kuntu xusumanta wuren ni ya, xuso manta. Yallu mango xuso yani xale keba, ma xuso fe. A wuren ni ya ke wuti do manne xabata wuti ya, kudo andan ya sedana, yallu xuso ke, xuso xuye ba ma xuso xute. Tel ganayi xusumanta xungen kiyasu, ke do xona xawna ti ke xamanga, ken siya a ga xawna ndaga. Anti telle sharia noxon ŋa, parce que yoxolli sutura ɲa. Fare li hadisi moxolli, fare ngati fube ga xolo xallu mu filli na xanga, siya an xawna mbogu sella. Yo xa gana yi ke xusumanta, a ga tel wulno mu do ke ɲa batte, a ga korosin do ke ɲa batte. Ya susu komo, yogoni ti na taxun, a taxun ko, bire ɲa, ma taxun joxe ɲa, ma taxun noxusuba, a gana yo xusumanta ngen kiyasu, ke haqle suwote, ke ŋarɲa ma xuma, kudo ala ketu. Nanti ken fiya a kabande ɲa. A ti telle. Ken bire ŋa, wala dangi xusumanta xo ke. Wala ri kati, fube ga xo, réception ku be ni, wo gi deberi. Wo ga réception ni be ni deberi, ken ni ya, xo ga tu moxon be, a ga xo ga deberi moxon be, ay ke bi fini be ni debe ŋari kaba. Ay ke bi fini be ni debe ŋari kaba, a kabanten xa shari'a. Bi mana i ga kebe kaba, a do shari'a ni me wori, a kabanten ɲa ni, a haramunten ɲa ni, an telo ga deberi. A haramunten ɲa ni, an telo ga deberi. Kebe ɲo ma xariya. Wala ga Europe ni jamane ɲa, wor photocopie, wala ya wor woy gollinte, wor de bugu photocopie ke xama labe, o ma xarage ku, kebe ɲo kite ka, ke ka boste woy. Réception ŋa, a haramunten ɲa ni, dalilu be ni ga koy, nan ta haramunten ɲa ni, kun dalilu gogo ɲa. Ken bire, wala bano bano sugandi, dalilu kuno. Fi fananga, wa xawranna ti Yahudu Nasara. Parce que wo suga su moxon be, a to maxa woni. Wa xawranna ti Yahudu Nasara xa faren ko nanti, man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Sere be gana tu xawranna ti sorontan ɲa ke fin kuɲa. Bi mana, an ke ga tu xawranna ti Yahudu Nasara, laxar kota gille ŋa na ɲi, i gana keme duwa ŋa suna nanti Alla ga na ke fare capa, ke ta ka fare capa. An ke ke Yahudu Nasara sapaya. Alla ga na wo tangi. Ke ŋa na tangi, hadise tani no ŋo, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam a ga ti, لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Faringe ko hadise ŋa nanti, wallahi, ma xagari soro kille laga xagari botu, xar ku ŋa ro kuton kumme ya ro xara ro di batte. Xan ku curo gana xagi batta. I ga fofo su deber xan ke ya deber. Sahaben fare di nanti, Yahudo Nasaran ba, faren tigi fe kotana. A tigi fe kotana. Ken bire, ke bani woten dalile nanti, réception ku haramun to yana, o xawoni deber. O xawoni deberi, o xawonan dinge, o ya kungu deberni, o xawonan dinge, o mungu deber. Parce que haramun to yani, na wure wo na wure sugana ro réception ku Allah ti lan kinde ya kumbane. Ko suga tu mo me agere hadith Allah gati, لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Nanti sere wo sere ti tanga ke wutu lahar ko tanga Nabure ke, an ga kiti boxon be duna. A da ngero no kumbe. Ala ŋa ni wina xayen ci tini ga nabure ke kitan moxon be. Ayin kitan halalen ka, halalen killeya. Yo xa problème manne xa ga tana ro no kumbe. Kebe nabure su ga na ro réception ko haramunte ya. Ken ga na tange xa, Allah faten ŋa ro ɲame nanti, mushrikin ni, kafir ni, yahudu, nasara, woni soxo. Woni soxo. I ga na i kin baka, wo i kin xanna. Khalifu al mushrikin fi Sahih Muslim. Nanti woni na me ya soxo ta lew. I ga kille be kuna, ko kuna mo ke kille ya. Ken ga na tangi, ku be tan ga ko ina réception ke haramunte ya ni. Gollu ŋari ɲamu be ni ga ɲaŋini réception ku. A do gol buru be ni ga ɲaŋini réception ku. Wala kundu banu be ko. Ay kibin kunga, o suwatu mo be réception ka sanku de tiresu, yugo no ya xara su ɲamin me noxo ya. A su ɲamin me noxo ya. A xa ke kabanti an silamaxun do. A haramunti an silamaxun do. Ken do misiki be ga ketini réception ke noxo ŋa. Misiki be ga keti réception noxo ŋa, misiki ŋa haramunta xundi si muyimu filli tu ko me naxa sharia noxo ŋa. Ken ga na tange xadi, a do fête duraxu ke, a do tundur tere ke be ga wo maxa réception ku noxo. Wala jox maño ke fina. Réception ko da maño ga yiramu be ni rondini. Yiramu ku xa susu yitu. Man xa yiramu. Yalla mo yiramu wan ba sutura ga di batemba. Ma yiramu wan ba yim ga tin, atru ko maño yim ga tin xana xaylim pete pete ke xaylim pay. Ken bire, tabarruju ɲa ni ke. A haramunte ɲa ni, Qur'ane noxo haramunte ɲa ni, sunna noxo jahil ganga ku ɲimma. Yaxaren nan xawa na duwa sutu. Won me a kotono ga me xarunu, anu mu kanna ti ibadu nu xare section ngi. Ala da patran kala yo gorotu. Ala iram bitta bitta yo gorotu. Ala kiyani ibadu, ina kiyani ibadu nga, ibadu réception. Mana xani ba? Réception te, ibadu réception te. Réception ke su, yahudu nasara réception ya. An ga na deberi ta, an yahudu nasara golle ɲa deberi, an ibada ku golle su deberi. Ken kunga, yaxaren na batra ɲirame londi, farelli, ar ku ɲaxaro a haram ko danga, sunna noxo ŋa. As-sinfani min ahli an-nar, lam arahuma. قوم لهم أذناب كسياط البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها لا يوجد في مسيرة كذا وكذا. Ke hadise bane wote, yaxaren durun binne nga baka do killunga. Ke hadise bane wote, a haramunta. Ke hadise bane wote, serengan kawan nan kon Allah, an nan ŋur bak foko sugen fe dur treya. Parce que fare jaabi nanti, nonu filli gel jahannam dunko. Gel hadisen commence mariya jahannam dunko. At nonu filli gel jahannam dunko, i kay Muhammadin kummeni wara bada. Tuwano ɲogri ti ke hadise ke fin, tagmancu beni, ma kawa fini beni ga koy nan fare nga a faran na nga tumunya. Parce que fare ni ale ke ko hakari ke be kembere ke difu. Yo xa tuwana be ke fare ke hon nawami, a ken galle do wasna hay tangan ko mo kar isine, a keri bangi kunkiyenya. Yo xa galle ko wori, a tin sata. Fare ni kusuro filli, Stefana ke wahaju ke, wahaju fillande ke. At nisa'un yaxaru ɲa, kasiyat, i fet fatanto ɲa ni, ariyat. I fetonto ɲa ni, yo xa i fet fatanto an, ke famin kam moxo. Bi mana i fet fatanto an, ken dingira bane feton xayi. Tuwano ɲogoni ti, yiramen ke be ŋi maxa. Yo xa yiramu ku yara wondi, yiramu kuni fete ke yara gani ga soron na ku ke su bangani soron da. Yiramu kuni feto ni yara gani ga soron na ku, igi soron na ku ke soron na su bangan soron da. Bi mana ko ga yiram bitanto ku be ni wal sasa. Ken bana xa gati, maila, ku ɲaxaru, milano ay baki sharia kille. I do sharia fofo, i do dina fofo. Mumila, tuwana yogiti, i wilen ten do yaxarun kutun xa bate ga na hayli, o ga kebe xamma, hayli ke fo wala ken deber. Ayile, i soran na kutan ko nanti, ru'usuhunna, i munga, ka asniyatil bukhtil ma'ila. Yin ko ko, an ko ɲogome ya. Ɲogome nga, an ko ɲogome ya, a I ga tulle be tu, a do ga kala xoro be ni sampana, a do ɲugo ko tubani. Ken bire, fare tu ku soro ku, ku turon aljanna. An xara aljanna timi ya tumu. I do aljanna fo. Ndi simma sere su dingani ran ɲaxare ga kibin ku. Sere su dingani i ya ga kibin ku. Sere su dingani i ran ɲaxare ga kibin ku. Ken bire, ke ban nan ka wotene, fu be ga koy woy nanti, réception ku, i haramunto ya. Ken na dangi, fotan be ga ɲi réception ku ken ya, o ga ya xare ke wutu, o ga wal dingira duna su ya xengay, a da fam. Duna su ya xengay, ke xa ban fe, rege be ga ɲi réception ku no. Hakkati. Ya xare ke, hakkati yo ga do kine ɲimna sigi. Hakkati fa kine ɲim ta do sere taranci. Bi mana sondomu ɲankara. Suxe ta sondomu sa. Sino suxe ga sondome be, an ke kutunge na ni sikki. An ɲaxe ŋaro yi wotani wuregen. An ɲaxe ni. An ɲaxe an ke. Yaxare ke hakkile gane a wutu nanti ke yugonti mula aslan. Hakkile gane ke ɲugo, a wutu nanti ke ɲaxara, a wutu nanti ke yugonti mula, a gani mulu, gamsa suxe ni, suxe be ga ɲa sobobu, a ga tini, a ga tini ni do ke yaxare ga, i do ke yugo gare ke. An ke fa. Ken bire, fare di fiyo ko nanti, yumu sikki, a kun xa fena aljanna, takke ti danga aljanna. Aw ke bin fati ad-dayyus. Ay bil fakrati alladhi yuqimu al-khabatha fi ahlihi. Dayyusun manne xa, sere be ya xengi korenŋa, a ya xengi kadunkonŋa, ma ya xengi yakkenŋa, a ga gol bure ɲengina, a ya xengay, a ra yide kuruna xamma. A ra yide kuruna xamma. Ke kunŋa, wo ga na koran cefe, réception ko xamma ŋa, a do bone be gi noxon ŋa, a ti yemen. Haqqatin ta me bakka, koni yanta, na koy nanti, a ga ni debe ŋer fini be ne haramundi, ay ke fini kere réception ni, debe ni haramundi, ay haramundi kare ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala yimmi haramundi ya. Parce que Yahudu Nasara xalle yani, wom xawana debe. D'ailleurs, saxa tuwawu ni ngana deberi, i tala deberi minna xa. I tala deberi église ni ya. Xa xana debe ke, xa noxu, xa ga église kitan noxu me, xa ga deberi no, ken bire xa na deberi moxo me ga xaw deberi. Xa église debe ke, a wure ni, o xalle fe. Ken bire, wala dangi kati dingira tan. Fu be ga xo, demandu be ni ga wa ma xo ɲaxanin noxo. Kit kinne ke, a do dante xinde, a do laku. Kun xa i kiten manne xa silamaxun noxo. I kiten manne xa silamaxun noxo. Nali na me dema, sere be ga yaxin wara dema, wara ga dema kebe, har bani sutte, sharia noxo. Restaurant kabana, na toxti gel faren ke ŋa, faren ɲoxu ku yogoni, sahabi ni ɲalli, kero keri, kero keri, kero keri, i di kofne, i ga i duwa mena. Ken bire, na me dema ɲaxanŋa, fofe a kabante ke. Fofe a kabante ke. Aslun ke ya. Yo xa, wo ku demandi ku yilli kere moxo be tasa, problème no yi. Bi mana muskila no demandi moxo ke ya. A do wo ga dema, wo ga me demandi moxo be. Yo xa demandi ke ke ɲimbane, har bani sutte. Demande ke ke ɲimbane, har bani sutte. Yo xa wo ga me demande moxo be, ke ɲa ɲa wo maxa problème. Ken kunŋa, wo demande ku yilli kere wo xamma tora. Ay, yilli kere wo xamma manne tora. Tora ka silamaxun noxo, wona xawana wurgiya. Bi mana fofo su a ga tora ɲa xilli katuwoyi, deben joro i na xaw, i na cigi, i na fay, i na ken begono. I na ken begono. Fu be ga koyno nanti, wo me demandu ku lakuku, a do dante xindu ku do kit xindu ku, i ɲa ro xamma tora, o fagi yogoni ya kun xana. Fi fana, demandu ku ɲa ko wajibi sinya sasa. A ya ko, fiya, farla ya gena, lejma tiya gan xamma. Ngana ndema, mani ndema. Ken ɲa sabu sasa waca, a na sire ɲi, ɲaxani na ko ba xamma ŋa, a ga demandu ku ni baga ni tumaxa, a na tambu xoronŋu. A na tambu xoronŋu, tambu ni beri, jaxaru kuwa. A na tambu xoronŋu, tambu be ay mara ga tuga. Maxa legen suxun tan ni toro, ku ga fene tambu ni kuwa ken mo. Ken bire, ke wote, wo ga fene, wo ga ke bare, wo ga ay, wo ga solution kitene moxo be. Ken do, nuxudun kutu be ga yaxaru lagana, yaxaru na ɲaxa tangan kat. Ken nuxudun kutu a ko xore. maxa manne xa, noxudun kutu, a do ken tananga. Digame be ga ko ni yimme raxu ŋa ti yemen. Legarne ŋa ni mugu yaxanu yogoni, an mugu kula xara ɲaxani. Ɲaxani be ni ga ti yemeni, soron tampi, soron tore. Dayen saxa, debe ŋa yere, fini ku be ni kaba, ni sini ti yaxaru ni mangiri ŋa ka debe nanti tampi. Nanti, i tampi, i ni dema, i na feriya, ku xibaru ga ɲamen moxon be. Yaxaru timmiya. Yo, xa yaxaru bane be, parce que yaxaru ku, yaxaru tuwawu daga bonya fonctionnaire gen. I ni xasi, i ni fitu, i ni kitan ko de, xa i ni kitan yugu kuwa. Ken bire yugu kudu, yugu kudo yaxaru ku su suwan. Yugu ku, i do yaxaru ku su suwan, i suwan tampi. Parce que yaxare du gollin, a ga lappe kebe do ke kebe su bagandi a ɲan kinne. Ken bire a su suwan tampi, i ti na fere na fini ku, ni yogoni raga, ni kaba. Ken ya ku be ga xo, wo duna dun kara. Xa ku be ga xo laxara kara xa, wo ga demandu ku ɲan moxo kebe, na fan ko la ŋe, wo ga na kar laxara. Wo ga demandu ku ɲan ti kille kebe, kille yani, nafa wo nafa su to dangane. Parce que won demandu ku ɲana, wo malla yeso murtay de. La, la, la. N gida yaxare, a gida yugo ɲa ɲi yaxini, n di demanti ke. N xa gida yugo ŋa yaxini, a ni demanti ke ya. D'ailleurs sax, lisni yani maxa, yimmi gel ko waxo. Lisni yani maxa, sere wo sere so an ga demande su deberi, i na safa. Ken bire, an xa gida yugo ŋa yaxini, n xa na dema, n ga ni demanti ke be. An ga mi dema xa, n ta dema. Ken kuma golle ke mi ŋi ti, Alla yeso. Ken do, dante hinde kebe ga ɲini. An ga na yanga demande ndi batti Alla, man nan tigi, ma soro ya ga ntaxu, ma ɲaxmane xare ya ga ntaxu, a ga ti, katiyan kebe ga ndi, katiyan kebe ga ndi, soro nan jaki ken kamma. Ken bire, wona kon Alla, wo ga na yoga me demande mbono, demande kena xaw ɲengeni, sere ngel muro ma xar mo xombe ya. Sere be an ga demande ndi batti, kudo an na toxo ɲa kita, kudo an na jammu ɲa kita, ken demande ŋa fare ko sallallahu alaihi wasallam hadise ŋa nanti, yummu sikki, yummu sikki, jahannaba yimbe ŋa jongan kumi tukumpina. Alla ga na wo tangi. Kun yummu sikki, jahannaba yimbe kuɲa lo har kafinin kan. A xa silami ya ni sallina i ga sumin. Yo xati yimbe ɲongan tukuɲa. Ay ke bil kun yummu sikki. Sere be Alla ga na wure kine duna. Alla ga fo ɲaana duna. Ken bire laxa ko ta ga na Alla na ti yalla mo on kedo kedo kere ke ɲaŋa na ŋa ba. Ay na xira na hange. Alla na ti an bini ɲa kam mo ko. A ti an ga muri ma kam mo be ɲa kunduna. Alla da amma ɲa kundu de. Na wure kan kiniya. Kudo soron nanti ka ti telli ŋa ya. Ken ku ma kuni, an da xalle kita. Ken bire an mere kanu na xaran da katimbe. Katire suga woni be no. Ken bire, sere su tumuli alxaala nga yan kundu. Sere su tumuli gira yaxare nga alxaala nga yan kundu. Solution ngen kebe ken niya. Sere wo sere an ga na mo an na sere nde ma ga ɲaxande bari. Da kati ya nga kini mo ko na kini. Xamangan ke ma ga ta ta ayo ni ta ko ndo ndo wata. Ken bire, wona girno wona tankati, fu be ga xo, ɲagande be ga ɲaxanu. Ɲagande be ga ɲaxanu. Ɲaxan na xaw ɲan manne xa, sange, soye, yige, a ɲime a do duwanŋe. Xa nan daga ɲage ɲaxa ken ni fiya an xawan. Ken ni fiya an xawan. Daya tax ɲagandu ku xa ya sababu i ɲaxani fere ni tallan xoron soro kamma. I ɲaxani fere ni tallan xoron ke ya sababu an na sergi be wara i mulli na ɲaxa xaran ke. An na ni kebe ga ti ke na ni ke to mutu ngara ɲaxin. Yo xa wa ɲaxani ngere kebe tirindi ke tama. Parce que ay ke bin fini be diga fere tallan xoron do kamma nga ku yugu be diga ɲaxan kota. Ma ɲo ma gina ya xala ma fo, ma kungan kira kuyina. In ko, in kin ko de xa. Ayo ko, i ga tin sere be xa banne yan ko ma, pourquoi ma ken ɲaade? An mu kala la ya. Kela da, a do sharia me so. Na to ko faran ko nanti, sere da ngana yanga ɲaage. An ga fo mur na ma mur ko ba pe ti kere, kudo kebe ga ma ko na kebe. A tan baga ni xore ɲa ɲaga. Ken ku manna bogon, manna rogon, an xibare ya. Sella ngana ɲage bogondi, laxar kota yimbe xore, an yimbe ɲa bogon tuma. An gana ɲage ke xaro wati, an yimbe loxon. Yimbe roxo da bogoy, salla ganna o tange, wona ɲage ke toxo ta bara ko. Ken ra tangi, wona tankati ɲaxa ke no. Ɲaxa ke kota nga, ma ɲaxa palle nga, fini be ni ga ɲini ɲaxa ke noxo ŋa, waxati ni Sariya ni ŋa.